Horasma dihita saluhutna. Adorang somar saur hita dohot hatan itu hata jumulu mahita martangiang. Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha imana mangaramoti ati-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Donga sahapor siaon hatan itu hata naga betul jamita tu hita di bagasa tikion tersurat do di Lukas onom ayat 27 sahatu 37. Songonom ma didok. Alai hudok matu hamuna namanangi, haholongi hamu ma musumuna. Nadenggam ma baik kamu tu nama kosomi hamu. Pasu-pasu hamu ma akka nama burai hamu. Tangnya kok kamu ma akka nama ngasupi hamu. Anggo di pastap hurumi tarehon nang nasabari bayi. Jala anggo dibuat ulosmu unang jua nang baju-bajum. Nasa namangido tuho lehon jala unang tumbuh halak nang mabuat ugasami. Ia ina pinang idomuna nang bahenon ni halak tuhamu ima bek kamu tunasida. Ai molo dihaholongi hamu namar holongi roha dihamu parulia dia mai dihamu. Ai nang akka parjahat dihaholongi do namar holongi roha dinasida. Jala anggo di bek kamu nadenggan tuakka si bahen nadenggat tuhamu parulia dia mai dihamu. Nang akka parjahati songonido pabbahenna. Jala mulu makirip pamu mabuat semuse lahu pasalidongan parulia dia mai dihamu. Ai di pasali parjahat do dongan na parjahat asa di jalo muse hepengna. Matahe haholongi hamu mamusumuna baik kamu ma nadenggan jala pasali hamu ma dina sohirim rohamuna dibalosna balgama upamuna gabi akka anak nina tumi buli mahamu ai basado ibana dina tuis marroha jala dina jahat gabi parasi roha mahamu songon amamuna parasi rohai unang mahamu manguhum-humi gabedang uhuman nahamu unak kamu manorui gabedang torwan nahamu paluahamu gabi paluon nahamu ido sahakna donga sapor siaon turpu jami taum masada natardok na maul ula honota songon si huton Kristus. Unakum mangulahon holan mabegi pira sipata ngulu dak siat turoha ate. Mulu didok haholongi hamuma musumuna. Bohado baherun makkaholongi musu. Ngadi jahati alai ikon haholonga muse. Dohot akka pambahenan na denggan. Kesanna gabi hira si telu-telu ma akka na menghutot Tuhani. Alai tohodo songoni gabi si telu-telu donga sapor siaon disadatiki tagan hudul-hudul salak ama di teras ni jabuna didapat todongan na may ibana. Dungi rapudul manasida makatahatai di teras ni jabui huhuk mangopi. Di pakkatayon na sidai dicerita hodongan naima tu amatta perjabui taringot tu kesalutan ni ibana marnida sada ama namar holong ni roha. Didok dongan naima tu amatta perjabui. Bayak kum maju. Bohado halak nasa dihosomi. Dileai di parwaroa. Alai boy maban na denggan tu halak nong makosomi mangaliai doho parwaro ako ni bana. Muluhi ngoti dakka bis pikirawa. Buasa boy songoniate. Ninna dongan nay mahuhu di bereng tubuhi ni amatta perjabui. Amatta perjabui pe serius do mabigi. Alai mardongan bingung dope. Ninna rohani amatta perjabui isi do masuk ni carita ni bayon nuaing. Dungi didu tidongan nai mamuse ceritana. Buti adong sahala ama tetangga nami do penian. Hola bedagang do jabu nami tu jabuna. Naburu judu amat tahun. Ramah muse jala termasuk telada do amat tahun di lingkungan nami. Ringgas do muse hubigi amat tai tu gereja. Adik pe dak parsikola na tibu amat tai alai
juk du daba rohalak tu jabuna mengidu akapani royon manang nasehat. Jala ngahiatong amat taon hucalok tok kami asa gabe ketua RT alai dangulu deba. Adong dope na lebih mampu sianau ninna do mengelusi. Jadi piga-piga hari nasalpu kubegi madaba amat tai membuat tetangga lau merubat. Urudu amat tai maboceng namar sahiti lau merubat tu dokter. Kubegi memang ngadok 3 minggu nong marsahit tetanggai. Alai dah ngadong ne peduli tibana. Tong mai alani pangalahona. Najut mabek kesal akka warga setempat. Mulupas adong topet rapat sairti ikut saya hatana manin saut. Giliran kerja bakti doh ronda malam sohya mulu. Maka taipe na sobongan. Hulit na sutanggung. Gudang matahe na solomo rohani lingkungan nami mamering ibana. Alai dakka dispikir bah. Puasa ulu amat tasinak kaning mebun namar sahiti tu dokter. Tapi na hubigi juk du namar sahiti saya mabem masalah tu amat tai. Ulu muse peilahu dijulun na torok. Agama ni amat tai pe ulu di paro-aroa namar sahiti mulu pas pajupak kalaki. Alai nak pesongoni tak pola ulu amat tai tersinggung deba. Dungi ala ngebutut sepeda motor ni amat tai dohok doi dicahi namar sahiton. Memang mulu sian keberadaan upus do amat tai sian namar sahiti. Alek sugari tua di ban namar sahiti songoni ninna dongan nai tu perjabui merti jupe taho jadi do daripada marlia iba babigi-bigi hatanai. Imang gosongonau. Jala memang ngahiatok 3 hali namar sahito berbeda di lingkungan nami. Tong mai ala gijeng ni rohani namar sahiton. Senang dibani-bani du sudi ditoroni akalna. Masih terlalu pengen matutu halaki. Hapeon ulu dope amat tai mebuan tetangga namar sahiti merubat. Dungi laos amat tai musie du hubigi namanggarar pirubatanna. Kang ngalwak bigiun. Si pata bebi doh di bekesal mebigi nama sai. Jala muluhing amat tai ulu du gebi huruk di bagasar rohakku deba. Si luak-luak doh amat tau. Patuk matong dak pola tersinggung. Nakpe sai di paro aroa jala dileai. Imajo alani kesaluni iba marning amat tai. Ngajuk di pahata-hata, di paro-aroa, bahkan di paila. Halai uru dope mebuan merubat. Na warun waeng. Waras dope amat tai manang dang nina rohakku mah. Masa uru dope ibana mabben denggan tu halak nasi majahati ibana. Doh perubatan nape digarar. Alani penasarakku laudo ama Jepangi amat tai. Usukku madabah tu amat tai. Buasa ulu dupe ho membantu namar sahiti. Hape ngasirik ko dijahati. Di paro-aroa. Di burai ibana. Jala warga pe tidak mau tahu nama tibana alani juga na. Ama alusnya amat tai. Diduk ibana masongonong. Daktar baik kita menudati halak mabben jahat tu kita. Alai nabui du hita manudati dirita asa unang mabben jahat tu halak. Memang dang namura memulahodi. Alai ido paretan Tuhan nami. Ikun nadenggat do bahenon tu sidi jolma. Termasuk tu nama jahati hita. Nyan macai namaul do memulahoni. Jala dak siap tu roha. Ala poda ni portibion akan wajarido pantas patupaon. Na jahat balos na jahat, na denggan balos na denggan. Idu na wajar di podahon portibion. Alai paretan Tuhan nami
ikon nadenggan do tong bahenon termasuk tu nama jahati hita. Jala ido teladan nak pinatupan Tuhan nami. Ati pe dihasuguh portibioni bana. Dihosomi, dileai, manan nahacit, bahkan sahat tu na dipersilakon. Alai dibalos dui sudi marhite holong roha. Dang dendam. Asamalua manang selamat geruk na porsia tu ibana. Jadi teladan ni Tuhan nami ido tong nahu ulahon. Ninna amattai mengalusi. Dukku begi alus ni salah do HP juga kibah. Dang amattai nalwakon. Malah gabi audo merasa nalwakon. Betul-betul seluk dua mamereng amattai. Mampu do poang ibana mabben nadenggan tu nama jahati ibana. Diulahon ibana do parettani Tuhan nai. Luar biasa amattai. Hape di agama nami dak songoni di pudahon. Holong nawajarido. Songoni marupaning dihamunak kamanginang mardongan salut jalagabi sitiru nama arga diceritahon dongan nai namasa di tetanggana tua mata perjabunaking. Donga sahapor siaon barita sinakaning ima sebagian praktek ningulu na nangulahon jamitani Yesus na dibagasa turpuk jamitawan. Di turpuk jamitawan dipodahon Yesus do tuhita asa mangulahon holong maradup perdonga tajolma termasuk maradup pun akka nama jahati hita manang musuh. Ikut tadi manang berbeda do praktek ni holong sian na somal masa di portibion. Mulu na somal masa di portibion akka holong na wajarido. Isarana maka holongi halak na maka holongi hita. Hal na wajar dui. Mangurupi halak na mangurupi hita. Hal na biasa dui. Mabben na denggan tu halak asa di muse na denggan tu hita. Wajar do tongi. Manang sebalikna. Gigi ganti gigi. Mata ganti mata. Membalas kejahatan dengan kejahatan. Keburukan dibalas dengan keburukan. Mulu akkana sudenggar rupaning diben halak tu hita. Wajar dui. Manang nasomal diguari dui hukum pembalasan. Songon nabui teda di Matius 5 lalu. Jadi hukum pembalasan odo yang guna wajar mengikutton logika ni hajol mauta doho portibion. Alai dak songoni yang go na pinudahon ni tuhatta Yesus. Hukum kasih do di paret tahot tuhattai si ulahonota. Jala hukum kasih ido nak pinatupan itu hatta Yesus. Laho makokop pita jolma berdosa do sudi tahe portibion. Artina nunga diba Yesus contoh si tiruota. Au sugari songon hukum pembalasani di patujulu tu hatta ra ngasele saya besudi jala tu hanaguan nama Jabarta sudi. Alai dangi hukum kasih ido di patujulu. Laos ido di pudahon tu hatta Yesus tu hita. Jala ido na membedakan ngulu niak kana porsiai di portibion. Ikkoradido na porsiai mabbenadenggan tu nama kosomi manang na membenci. Memasu-masu akan maburai manang na mengutuk. Manang yakon akan mangasupi manang mencaci. Unang manguhumi-humi, unang manorui. Alai tagona balua, manang tagonan mengampuni. Dungi ikosia dona porsiai manaolea alani na mangihutut Tuhani. Songon na idok nanak kaning mulu dipastap hurum mi tarehon nang nasabaribe. Hurum di zaman Alkitab manang buhi termasuk gobaran ni kehormatan dui. Jadi mulu dipastap hurum namar lapatan dui naung dipalea manang dihina. Songonido nang taringot tu ugasan manang parnak punaon. Na sujadi tarihot akana porsiai di arta portibion. Songon data bigin aking di
ayat 20 sia saat 70. Anggo dibuat ulosmu unang jua nang baju-bajum. Dungi nasa na mangido tuho lehon. Jala unang tunggu halak nang mabuat ugasammi. Ikon gai parasiroha songon amamuna parasirohai. Labatanna dang jadi tarihot na porsiai tu arta na laos alpui. Alai ikut tarihot tu arta na manottongido ima disurgui. Donga sa porsiaon molo akka nawajarido di baen manang songon hukum pembalasani di baen mamulahun holongi. Hatan itu hatta maddok baru lihat dia medihamu. Manang danga dong bebedana akka na porsiai itu parjahat mulu songonido. Ayak ka parjahat ipe diulah udah songoni. Dia holongi do dengan na parjahat. Dibe parjahat do nadengkat tu dengan na parjahat. Dungi dipesali manang dipapijap peparjahat itu hepengna tudungan na parjahat asa di jalo musi hepengna. Artina hal na wajar dui. Alai ikut tampil beda do akan menghutot tu hatta Yesus yang kaparjahat. Ikut tampil beda do akan porsiai mengulahon holong sian sudut pandang di portibion. Mengulahon nadenggan dada holatuna targuardongan. Alai doho do nak tu musuh. Musuh na idokna ima akka halak na makasugu kita. Ala tei huton jala taulahon lo menerohan itu hattai. Donga sa porsiaon memang ikon okku honota do. Dada nan yang mengulahoni. Butuh do pengorbanan diri do ketulusan. Ala juk dope faktor gengsi harga diri menganggap diri lebih benar, lebih baik, tidak bersalah, dohot akka sudut pandang di portibion, nagabi manudati praktek hukum KCI, lumobi maradok pemusuh. Hape au sugari dipraktekkon holong agape na satu hattai, dang terkuras berak energi, pikiran, gugu, bahkan kesehatan, holan alani na memikirhon persaingan negatif, do patupa akan nasodenggat tu musuh. Justru songon na paguguk gara do tu atas ulu ni musuh. Mulu saya girgir hal mabena denggan balos ni dajat. Membalas kejahatan dengan kebaikan. Songon nabinan ni amat tanaking tu namar sahiti. Sehingga perbuatan baik itu ibarat cambuk untuk menyadarkan musuh dari kesalahannya. Jala mabena denggan balos ni dajat ido hatad diatta. Ido bedatta sian portibion. Atik pi adong kesan hira sitalu-talu do halak nama bana denggan balos ni dajat. Alai unang lupa hita. Justru akka halak kisongonido naginoranna akka anak nina tumibul. Molununga targoar akka anak nina tumibul. Tudus dui akka anak ni si parmonang. Ay nunga monang tu hatta Yesus manaluho si bolis. Asa akka natargoar anak nina tumibul manang anak ni debata ido akka si parmonang. Sumber kekuatan kita untuk membalas kejahatan dengan kebaikan dan melakukan kasih agape kepada semua orang hanyalah Yesus. Dan percayalah, dengan mengandalkan pertolongan Tuhan, kita akan dimampukan asalkan kita mau. Amin. Martang yang mahita. Moliate mali Tuhan dihatam nang memakulingi hami. Urupi mahami patupa akan adenggani balos ni najat obar tu holong ni roham. Marhite-hite Tuhan Yesus martangiak kami. Amin.